Mi vedi bella cari, vabbè ma finchè siamo in pubblico... Ma! Ah! Un, due, tre, stella! Un, due, tre, stella! Un, due... Un, due, tre, stella! Un, due, stella! Oh! Stella ho detto! Un, due, tre, stella! Ma! Ho giocato un, due, tre, stella con un player avversario! Buonasera! Salve! Eeeh... Ma mi po... Mi posso sedere? Mi... Signorino! Le fa... Eeeh... Ve... Ve... Vea! Pronto! E... Inca... E... Per me è la mappa? E... Oh! Grazie!